ando en la LR patrullando, puro kamikaze y no más el terror sembrando. De arriba para abajo, ahí no miran patrullando. Cero tolerancia para el que la ande cagando. Ya se la sabrita que no nos gusta la falla. La gorra de lado y la Glock son bien eclipsadas. Con un toque bueno y a punta de carcajadas. Afirma pendiente, nunca se nos pasa nada. La Santa protege si salimos a topones. Y al 100 con lo que pensamos a la puta orden. Pa' morir nacimos, siempre estamos a la orden. No de lavada si salimos a misión.